parceros, estamos en un nuevo video para mi canal de YouTube. Estoy muy nativo porque, como muchos saben, vendí mi anterior bicicleta, la RIM 24. Les voy a estar dando una foto por acá. Y pues bueno, esa es la razón por la que no había subido videos, pero hoy me armé mi nueva bicicleta, entonces por ahí derecho se las voy a mostrar y les voy a hacer el bike check. Entonces nada, vamos allá. Bueno, en total van a ser 3 videos de mi bicicleta. Este que va a ser el bike check, más adelante va a ser una personalización que le voy a hacer y otro va a ser probándolo. Entonces para este yo necesito mucho apoyo para soltar esos videos de una. Entonces nada, la nueva bicicleta es una Ossa RIM 26. Bueno, primero les voy a hacer unas tomitas a la bicicleta y después ya les voy a decir cada componente de la bicicleta y en cuánto me salió. Entonces vamos allá. Tiene un manubrio tipo Bestia con un marco Ossa RIM 26 que viene con su respectivo tenedor. Cuenta con unas bielas GW al igual que su plato y unos pedales HF. Cuenta con unas manilletas Gorilla moradas y su freno es un MT200 con un disco 160. Sus rines son unos Alex Rim Supra con unas llantas Massys Homework. Y su espiga es una On-Trail Spider. Su manzana trasera es una Schwalbe con un single speed Shimano. Tiene unos pegs Nemesis color morado. Y por último una caña GW con un sillín Velo Plus malísimo. Hey, bueno parceros, para finalizar el único consejo que les puedo dar es que nunca pierdan la fe, siempre luchen por sus sueños, ya que esta bicicleta yo la estaba soñando desde demasiado tiempo y hoy se me pudo dar. Entonces nada, espero que les haya gustado el video, dejen un comentario, compartan y si este video es muy apoyado, hago una segunda parte. Y si este video es muy apoyado, hago una segunda parte, pero ya probándola. Entonces, todo que depende de ustedes, llenen eso de like, las mejores. Yeah. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen.